tlai lam chi bai vek u hi kan pangpar hun pheina ni ve kan siam tir mai ro chu hei stainless steel ni lawa alo stain na samaya a tuek kan ti chu ang chi khania tuek na samaya chuan dragon fruit hian a chuan na he ti hian a ri tharup ma talo chawa he thir hian ka phur fer fur mai ni chain ten ti son ka te cho ti son dragon fruit thi ka suat waka ka nge ni ka tan bung rem rum mai ni harit lu tuk do na chuanin chumi bak ko ara thawa ra tu phian ma hei kan dragon fruit hi tui boka thum boka elai po hian hei ti khuanin ara lo hun trep to chuan so ra te po so na ra tu na han som bor vel chu ra ni ara tam khom mai then chu khu min tui kan tiang kha alan ni chowa chuan chong ate po so na ra so tian so te po so na ra kha khania then chu par le mek boka ti khuan dragon fruit hi in ni vem ka sela tui ka ti manglo ke chu amak danglam ve sim ma hi thil thatak ta chu ni mai the ma ro chu kai ngai mang vak lo ni chuan lei in apun ken lo ni chu bazar a hian an zuar ngasa chuan helai hian thil pakhat mana ka phum ngota mum de upel pul ke jung pui tiat vel hi nia chu hian engen an ti kho hi nia pot du chom se chuanin thei thatau mai chaina le kho chhaklam panga an theiang chi khan he tiang hi wang mi zona am vak lawang karing chu khoi tangin mo kan hon a chi mum pel pul kha tlai du ra hen kan da lu ve ngot me ti khon ron thowa hei phun na tur kan nei le chong si le wa ti hen kan da mai a khina tui kan pek nei lo huna a thi mo ni anga ti khan hei zo purun ne hen ka ta pul ve la he dian hei chu mai te chu hei mar cha te hi amak pa tian om sep pa a tha thelo le thade o te pa tha chong lo ka a tha du na ber chu lei soil amia sende vel cher chu ra te ha tha du ma jok ten ka sia hi nge ni lei lova pot vela tia lei dur that i vel nen ti hian aron kom ngil ngela ti hian hei aron vel ngil ngela a thi mai zel nin ka sia tha thelo mo marcha puilam pang ero hi chu a zia phian na du to kang i toite jan re tu vek ule